Bajo un cielo violeta que parecía pintado por manos divinas, el mar respiraba con un ritmo lento y profundo, como si también estuviera enamorado. El aire llevaba el aroma de sal, flores nocturnas y promesas que aún no habían sido dichas. Las luces de la ciudad, a lo lejos, titilaban como estrellas caídas, pero nada de eso podía competir con la intensidad del momento que estaba a punto de desplegarse en aquella playa desierta. Ella caminaba descalza sobre la arena fría, su vestido ligero ondeando con la brisa, el corazón latiendo con una mezcla de nervios y euforia. Tenía apenas 21 años, pero sus ojos ya cargaban sueños inmensos. Su risa, cuando escapaba de sus labios, sonaba como campanas de cristal. A su lado, él la observaba en silencio, con una devoción que casi dolía. También joven, con el rostro iluminado por la luna, parecía haber encontrado en ella el centro de su universo. Se habían conocido meses atrás en una biblioteca antigua, entre estantes polvorientos y libros olvidados. Desde el primer intercambio de miradas, algo había cambiado en ambos. No fue un amor instantáneo, sino uno que creció con conversaciones largas, miradas cómplices y pequeños gestos que decían más que 1000 palabras. Ahora, allí estaban, recién casados, en su luna de miel, sintiendo que el mundo entero les pertenecía. El sonido de las olas rompía suavemente a sus pies cuando él tomó su mano, entrelazando sus dedos con una delicadeza casi reverencial. Ella sintió un estremecimiento recorrer su piel. Sus miradas se encontraron, y por un instante todo pareció detenerse. El tiempo, el viento, incluso el latido del mar. Bajo la luz plateada, él acercó su rostro al de ella, su aliento cálido rozando su mejilla. Sus labios temblaron antes de pronunciar aquellas palabras que quedaron suspendidas en el aire, cargadas de emoción y deseo. Na lua de mel ele sussurrou: "Posso continuar?" E ela viveu o maior romance de sua vida. Ella no respondió de inmediato. Sus ojos brillaron con lágrimas que aún no caían, mientras su corazón golpeaba con fuerza contra su pecho. Podía sentir la intensidad de su amor, la profundidad de su intención, la promesa de algo que cambiaría sus vidas para siempre. La brisa nocturna agitó su cabello, y en ese instante ella recordó cada momento que los había llevado hasta allí, sus risas compartidas, sus miedos confesados, sus sueños entrelazados. Supo que, si daba ese paso, no habría vuelta atrás. Él acercó aún más su rostro, sus labios casi rozando los de ella, cuando de pronto, a lo lejos, un destello extraño iluminó el horizonte, tiñendo el cielo de un azul imposible. Y por un segundo pareció que el propio universo estaba respirando con ellos. El destello no fue brusco ni amenazante. Al contrario, tenía una suavidad hipnótica, como si el cielo estuviera derramando un secreto antiguo. Las olas reflejaron aquel tono azul imposible, convirtiendo el mar en un espejo líquido de luz estelar. Ella alzó la mirada, completamente cautivada, sintiendo que algo más grande que ellos estaba presenciando su amor. Él también miró al horizonte, pero su atención regresó de inmediato a su rostro, porque en ese instante comprendió que ninguna maravilla celeste podría compararse con la belleza de la mujer que tenía frente a él. Sus dedos se aferraron con más firmeza a los de ella, como si temiera que el momento pudiera desvanecerse si soltaba su mano. Ella sintió ese apretón sutil y, sin apartar la vista del cielo iluminado, apoyó su cabeza en su hombro. Su corazón latía con una mezcla de emoción y vulnerabilidad, una sensación nueva y profunda que nunca antes había experimentado. El viento comenzó a cambiar, volviéndose más cálido, más envolvente, como si la propia noche quisiera abrazarlos. El sonido del mar se transformó en un murmullo casi musical, acompañando el latido de sus corazones. Él inclinó ligeramente la cabeza, sus labios rozando su cabello mientras inhalaba su perfume, un aroma dulce y embriagador que parecía impregnado de sueños y promesas. Ella cerró los ojos por un instante, dejándose llevar por la intensidad del momento. Recordó la primera vez que lo vio, sentado en una mesa de madera antigua, con un libro abierto y la luz dorada del atardecer cayendo sobre su rostro. Recordó cómo sus miradas se cruzaron, cómo su corazón dio un salto inesperado, cómo supo desde ese momento que su vida nunca volvería a ser la misma. Él, mientras tanto, recordaba sus propias memorias, la primera vez que escuchó su risa resonar entre los pasillos silenciosos de la biblioteca, la manera en que sus ojos brillaban cuando hablaba de sus sueños, la ternura con la que siempre lo miraba cuando pensaba que él no estaba observando. En su mente,
Cada recuerdo se entrelazaba con el presente, formando un lazo irrompible entre ellos. El destello en el cielo comenzó a moverse lentamente, dibujando formas etéreas que parecían danzar sobre el horizonte. Algunos destellos adquirieron tonos dorados, otros plateados, como si estrellas invisibles estuvieran descendiendo para bendecir su unión. Ella apretó su mano con más fuerza, sintiendo que ese momento trascendía cualquier cosa que hubiera imaginado para su luna de miel. Él levantó su mano libre y, con delicadeza, acarició su mejilla. Sus dedos trazaron una línea suave desde su pómulo hasta su barbilla, haciéndola estremecer. Ella abrió los ojos y lo miró directamente, encontrándose con una profundidad de amor que la dejó sin aliento. No había duda, ni temor, solo una entrega completa y sincera. Sin decir palabra, él inclinó su rostro hacia el de ella. Sus labios estuvieron a punto de encontrarse cuando una ola más fuerte rompió contra la orilla, salpicando sus pies y haciéndolos reír suavemente. Ese pequeño instante de ligereza rompió la tensión, pero no disminuyó la intensidad del momento. Al contrario, la hizo aún más auténtica. Ella se acercó un poco más, apoyando su frente contra la de él. Podía sentir su respiración, cálida y constante, mezclándose con la suya. En ese contacto tan íntimo, comprendió que su vida ya no le pertenecía solo a ella, sino que ahora estaba entrelazada con la de él para siempre. El destello en el cielo comenzó a tomar la forma de un arco luminoso que se extendía sobre el mar, como un puente celestial que conectaba el cielo y la tierra. La luz bañó sus rostros, haciéndolos brillar con una belleza casi irreal. Él levantó la vista por un segundo, maravillado, pero rápidamente volvió su atención a ella, como si temiera perderla en medio de tanta magnificencia. Ella sintió como su corazón se llenaba de una mezcla de emoción, gratitud y amor infinito. Nunca había imaginado que el amor pudiera sentirse tan poderoso, tan abrumador y, al mismo tiempo, tan reconfortante. Era como si cada parte de su ser hubiera encontrado su lugar en ese preciso instante. Él, con voz baja y temblorosa, comenzó a hablar cerca de su oído. Sus palabras no eran grandiosas ni poéticas, pero estaban cargadas de sinceridad y devoción. Le habló de sus sueños compartidos, de las noches que imaginaba pasar a su lado, de los desafíos que enfrentarían juntos y de la certeza de que, pase lo que pase, su amor sería su refugio. Ella escuchó cada palabra con el corazón abierto, sintiendo que cada frase se grababa en lo más profundo de su alma. Sus ojos volvieron a llenarse de lágrimas, pero esta vez no eran de duda, sino de pura emoción. Lentamente, levantó su rostro y lo miró con una ternura indescriptible. A su alrededor, la playa parecía haber desaparecido. Ya no había ciudad, ni luces lejanas, ni mundo exterior. Solo estaban ellos dos, el mar y aquel cielo luminoso que parecía sostener su amor como un tesoro sagrado. Él tomó su rostro entre sus manos, mirándola como si fuera la única persona en existencia. Ella sintió como su respiración se aceleraba, como su piel ardía bajo su toque, como su corazón latía al ritmo del suyo. En ese momento, supo que estaba al borde de algo que cambiaría su vida para siempre. El arco de luz en el cielo comenzó a brillar con mayor intensidad, proyectando reflejos danzantes sobre el mar y la arena. Las olas parecían moverse al compás de esa luz, creando un espectáculo hipnótico que envolvía toda la escena en una aura mágica. Ella cerró los ojos nuevamente, dejando que el momento la inundara por completo. Sentía su presencia tan cerca, tan real, tan segura. Su amor ya no era solo un sentimiento, era una fuerza palpable que los unía más allá de cualquier palabra. Él acercó sus labios una vez más, esta vez sin dudar. Su aliento rozó el de ella, y justo cuando estaban a punto de tocarse, el cielo estalló en un resplandor aún más intenso, iluminando toda la playa con un destello cegador que los envolvió por completo. Iluminando toda la playa con un destello cegador que los envolvió por completo, como si hubieran sido absorbidos por el corazón mismo del cielo. Por un instante, ambos sintieron que sus cuerpos perdían peso, que el mundo tangible se desvanecía y que solo quedaba la pura esencia de su amor flotando en aquella luz infinita. Ella sintió un cosquilleo recorrerle la piel, como si miles de pequeñas chispas acariciaran cada centímetro de su ser, mientras su corazón latía con una intensidad que jamás había experimentado. Cuando el resplandor comenzó a suavizarse, sus figuras reaparecieron bajo la luna, aún tomados de las manos, aún tan cerca que sus respiraciones seguían entrelazadas.
Sin embargo, algo había cambiado. El aire parecía más vivo, más vibrante, cargado de una energía casi sagrada. El mar, antes tranquilo, ahora se movía con una cadencia distinta, como si estuviera celebrando su presencia. Ella abrió lentamente los ojos y lo miró. Su rostro estaba bañado por la luz plateada, pero ahora había en él un brillo diferente, casi etéreo. Sus ojos reflejaban no solo amor, sino también asombro, gratitud y una conexión que parecía trascender lo humano. Él la observó con la misma intensidad, sintiendo que aquel momento los había unido de una forma que ni siquiera podían comprender. Sus manos, aún entrelazadas, comenzaron a temblar ligeramente, no por miedo, sino por la magnitud de lo que estaban viviendo. Ella sintió como su pulso resonaba a través de sus dedos, como si sus corazones estuvieran latiendo al mismo ritmo, en perfecta armonía. El cielo, aunque ya no brillaba con la misma intensidad, conservaba un tono azul profundo salpicado de destellos plateados que parecían moverse con vida propia. Algunas luces danzaban sobre el horizonte, otras descendían lentamente hacia el mar, desapareciendo en sus profundidades como si fueran bendiciones secretas. Él llevó suavemente su mano a su mejilla, esta vez con aún más delicadeza, como si temiera que ella pudiera desvanecerse. Sus dedos trazaron lentamente el contorno de su rostro, deteniéndose por un instante en sus labios. Ella contuvo el aliento, sintiendo cada roce como una chispa que encendía su alma. Ella, sin apartar la mirada de la suya, levantó su mano y la apoyó sobre su pecho. Podía sentir su corazón latir con fuerza, firme y apasionado. Cerró los ojos por un segundo, dejando que esa sensación la inundara, comprendiendo que ese latido ya no era solo suyo, sino compartido. El viento sopló con suavidad, haciendo que su cabello se elevara ligeramente, rozando el rostro de él. Él sonrió sin poder evitarlo, maravillado por la sencillez y la perfección de ese instante. No necesitaban palabras grandiosas ni promesas solemnes. Su amor hablaba por sí mismo. A lo lejos, el cielo dibujó nuevas formas de luz, esta vez más sutiles, como hilos luminosos que se extendían sobre el mar. Parecían tejer un tapiz celestial que conectaba el horizonte con la playa donde ellos se encontraban. Ella alzó la mirada nuevamente, hipnotizada por aquella danza silenciosa de estrellas y energía. Él la atrajo un poco más hacia sí, envolviéndola con su brazo alrededor de su cintura. Ella apoyó su cabeza en su hombro, sintiendo su calor, su fuerza y su presencia protectora. En ese abrazo, todo el mundo exterior dejó de existir. Solo quedaba la seguridad de estar exactamente donde debía estar. Recordó los momentos de incertidumbre que había vivido antes de conocerlo, las dudas sobre su futuro, el miedo a amar y ser herida, la soledad que a veces la acompañaba incluso rodeada de gente. Ahora, en sus brazos, todo eso parecía lejano, casi irrelevante. Él, por su parte, pensaba en las noches en que había mirado al cielo preguntándose si algún día encontraría a alguien que realmente lo comprendiera. Nunca había imaginado que su respuesta vendría acompañada de un espectáculo tan mágico, ni que ese amor sería tan profundo y transformador. Sus corazones seguían latiendo al unísono, como si estuvieran conectados por un hilo invisible que ningún obstáculo podría romper. Ella sintió un impulso de acercarse aún más, de fundirse con él de alguna manera imposible pero profundamente deseada. Él inclinó su rostro nuevamente hacia el de ella. Esta vez no había duda ni titubeo. Sus miradas se encontraron, cargadas de emoción, pasión y una promesa silenciosa. Sus labios se acercaron lentamente, milímetro a milímetro, hasta que el espacio entre ellos casi desapareció. Antes de que pudieran tocarse, una nueva ola de luz surgió del mar, elevándose suavemente como una bruma luminosa que los rodeó. No era cegadora como antes, sino cálida y envolvente, como un abrazo celestial. Ella sintió como esa energía recorría su cuerpo, llenándola de una paz indescriptible. Él cerró los ojos por un momento, dejando que esa sensación lo atravesara. Podía sentir algo más grande que ellos mismos, algo antiguo y poderoso que parecía aprobar su unión. Cuando volvió a abrirlos, su mirada estaba aún más llena de devoción. Ella levantó lentamente su rostro hacia el cielo, maravillada por la belleza que los rodeaba. La luna brillaba con más intensidad, reflejándose en el mar como un camino plateado que parecía conducir hacia el infinito. Por un instante, sintió que podrían caminar juntos sobre ese sendero de luz y desaparecer en la inmensidad del universo.
Él tomó su mano nuevamente y la llevó hacia su corazón, guiándola con ternura. Ella sintió su calor, su fuerza, su amor palpitando bajo su palma. Sus ojos se llenaron de lágrimas, pero esta vez sonrió, porque comprendía que ese amor era su destino. El viento susurró entre ellos, llevando consigo el aroma del mar y de la noche. Sus corazones latían con fuerza, sus almas parecían entrelazadas en un baile silencioso que solo ellos podían sentir. El resplandor que los rodeaba comenzó a cambiar de tonalidad, adoptando suaves matices dorados que se mezclaban con el azul profundo del cielo. La playa, bañada por esa luz, parecía un lugar sacado de un sueño, donde el tiempo no existía y el amor era eterno. Él acercó su rostro una vez más al de ella, sus labios casi rozando los suyos. Ella podía sentir su respiración, cálida y temblorosa, mezclándose con la suya. Su corazón latía con tanta intensidad que temía que pudiera desbordarse. En ese instante suspendido entre el cielo y el mar, entre la realidad y la magia, entre el pasado y el futuro, ellos permanecieron así, tan cerca, tan unidos, mientras una nueva ola de luz comenzaba a elevarse lentamente desde las profundidades del océano. Mientras una nueva ola de luz comenzaba a elevarse lentamente desde las profundidades del océano, deslizándose hacia la superficie como si el mar mismo estuviera respirando para ellos. La luminiscencia emergió con suavidad, primero como un tenue resplandor bajo el agua, luego como una columna de brillo que ascendía con una gracia hipnótica. Las gotas salpicaron el aire al romper la superficie, pero en lugar de caer como agua común, se transformaron en diminutas chispas que flotaron alrededor de la pareja, girando en círculos lentos y delicados. Ella sintió como esa luz la rodeaba, acariciando su piel como una brisa cálida. Cada destello parecía resonar con su corazón, haciéndolo latir con una intensidad casi abrumadora. Sus ojos, abiertos de par en par, reflejaban el espectáculo celestial que se desplegaba ante ellos. Nunca había visto algo tan hermoso, tan imposible y, sin embargo, tan profundamente conectado con lo que sentía en su interior. Él la sostuvo con más firmeza, su brazo alrededor de su cintura protegiéndola instintivamente, aunque no hubiera peligro alguno. Podía sentir su cuerpo temblar levemente, no por miedo, sino por la magnitud del momento. Su propia respiración era agitada, su pecho subía y bajaba con rapidez mientras contemplaba la escena con una mezcla de asombro y reverencia. La columna de luz comenzó a expandirse, formando una especie de cúpula brillante sobre la playa. Bajo ese domo luminoso, el mundo parecía diferente. Los colores eran más vivos, los sonidos más profundos, y el aire mismo parecía cargado de un poder invisible. Las olas, al romper suavemente contra la orilla, brillaban con tonos plateados y dorados, como si estuvieran hechas de metal líquido. Ella levantó su mano libre y extendió los dedos hacia una de las chispas que flotaban cerca de su rostro. Al tocarla, sintió un cosquilleo recorrerle el brazo, una sensación cálida y eléctrica que la hizo estremecerse. La chispa no la quemó, en cambio, pareció fundirse con su piel por un instante antes de desvanecerse en un destello suave. Él observó ese gesto con fascinación, incapaz de apartar la mirada de ella. En ese momento, comprendió que su belleza no residía solo en su apariencia, sino en la forma en que se conectaba con todo lo que la rodeaba, con el mar, con el cielo, con la luz, con él. Sentía que la amaba más de lo que jamás había amado a nadie, y ese amor crecía con cada segundo que pasaba. La cúpula de luz comenzó a vibrar ligeramente, emitiendo un zumbido bajo y armónico que parecía resonar en lo más profundo de sus almas. No era un sonido aterrador, sino reconfortante, como una canción antigua que ambos conocían sin haberla escuchado nunca. Sus corazones se sincronizaron aún más con ese ritmo, latiendo al compás de la energía que los envolvía. Ella apoyó nuevamente su cabeza en su hombro, sintiendo su calor y su presencia sólida en medio de tanta magia. Cerró los ojos por un momento, dejando que el sonido, la luz y el latido de su corazón la inundaran por completo. En esa quietud compartida, sintió que no necesitaba nada más, solo estar allí, con él, bajo ese cielo imposible. Él inclinó su cabeza hacia ella, sus labios rozando su cabello mientras susurraba su nombre con una ternura casi reverencial. No dijo nada más, pero en ese susurro había todo un universo de sentimientos: protección, devoción, pasión y una promesa silenciosa de amor eterno. Las chispas de luz comenzaron a moverse en patrones más complejos,
formando espirales que danzaban alrededor de ellos. Algunas se elevaban hacia el cielo, fusionándose con las estrellas, mientras otras descendían suavemente hacia la arena, dejando pequeños rastros luminosos que se desvanecían lentamente. Ella levantó el rostro y lo miró directamente a los ojos. En su mirada había una mezcla de emoción, vulnerabilidad y una confianza absoluta. Sus labios se entreabrieron ligeramente, como si quisiera decir algo, pero las palabras no llegaron. No eran necesarias. Su expresión hablaba por sí sola. Él, sintiendo esa conexión tan profunda, llevó ambas manos a su rostro, sosteniéndolo con delicadeza. Sus pulgares acariciaron suavemente sus mejillas, limpiando las lágrimas que comenzaban a deslizarse sin que ella siquiera se diera cuenta. Esas lágrimas no eran de tristeza, sino de una emoción tan intensa que desbordaba su corazón. El mar, bajo la cúpula de luz, comenzó a brillar con mayor intensidad. Desde sus profundidades emergieron suaves corrientes luminosas que serpenteaban hacia la orilla, creando un espectáculo hipnótico que parecía latir al ritmo de sus corazones. La línea entre el cielo y el océano se difuminó, como si ambos se hubieran fusionado en un solo elemento. Ella sintió un impulso casi irresistible de acercarse aún más a él, de eliminar cualquier espacio que quedara entre sus cuerpos. Dio un pequeño paso hacia adelante, y él respondió de inmediato, atrayéndola hacia sí con suavidad pero con firmeza. Sus cuerpos quedaron tan juntos que podían sentir el calor del otro, la intensidad de su presencia. Sus miradas se encontraron nuevamente, y en ese cruce de ojos hubo un entendimiento silencioso. Ambos sabían que ese momento estaba cambiando sus vidas para siempre. No era solo el inicio de su matrimonio, sino el comienzo de una unión que trascendía lo físico, lo emocional e incluso lo espiritual. La luz que los rodeaba comenzó a tomar tonos más cálidos, mezclando el azul con destellos dorados que parecían abrazarlos. La cúpula vibró con mayor intensidad, como si estuviera respondiendo a la cercanía de sus corazones. El zumbido armónico se elevó ligeramente, envolviéndolos en una melodía casi celestial. Él inclinó su rostro una vez más hacia el de ella. Sus labios estaban tan cerca que podía sentir su aliento tembloroso. Ella cerró los ojos, su corazón latiendo con una mezcla de expectativa y entrega total. En ese instante suspendido, todo parecía perfecto, eterno, inquebrantable. Pero antes de que sus labios pudieran tocarse, la columna de luz que había emergido del mar comenzó a elevarse aún más, extendiéndose hacia el cielo como un puente brillante entre el océano y las estrellas. La cúpula que los rodeaba brilló con mayor intensidad, bañándolos en un resplandor casi dorado que hizo que sus figuras parecieran etéreas, como si estuvieran hechos de luz. Ella abrió los ojos nuevamente, maravillada por la transformación que se desplegaba ante ellos. Podía sentir la energía palpitar a su alrededor, fluyendo a través de su cuerpo, conectándola no solo con él, sino con todo lo que existía. Era una sensación abrumadora y, al mismo tiempo, profundamente hermosa. Él la sostuvo con aún más cuidado, como si temiera que pudiera desvanecerse en medio de tanta luminosidad. Sus ojos, llenos de devoción, no se apartaban de su rostro. En su mente, solo había un pensamiento claro y poderoso: protegerla, amarla y permanecer a su lado sin importar lo que el destino les deparara. La luz comenzó a moverse en patrones cada vez más intrincados, formando figuras que parecían casi vivientes, siluetas etéreas que danzaban sobre el mar, formas que recordaban estrellas, alas, corazones y caminos luminosos que se extendían hasta el infinito. Ella apoyó su mano nuevamente sobre su pecho, sintiendo su corazón latir con fuerza. Esta vez, sintió algo más, una vibración suave, como si su corazón estuviera resonando con la energía que los rodeaba. Sus ojos se llenaron de lágrimas una vez más, pero esta vez sonrió con una felicidad tan pura que iluminó su rostro. Él tomó su mano y la llevó lentamente hacia sus labios, besando sus dedos con una ternura infinita. Cada beso era una promesa silenciosa, un juramento de amor que no necesitaba palabras. Ella sintió como su corazón se derretía ante ese gesto tan sencillo, y al mismo tiempo, tan profundo. El viento nocturno sopló con suavidad, llevando consigo el aroma del mar, de las flores lejanas y de la propia magia que impregnaba el ambiente. Sus cabellos se mezclaron con la brisa, sus cuerpos se movieron al unísono, como si fueran parte de una danza invisible. La columna de luz continuó elevándose, ahora extendiéndose más allá de las nubes,
hacia un cielo que parecía infinito. La cúpula que los rodeaba comenzó a pulsar lentamente, como un corazón gigante que latía alrededor de ellos. Ella levantó su rostro hacia el cielo una vez más, maravillada por la belleza que los envolvía. En ese instante, sintió que no solo estaba viviendo su luna de miel, sino algo mucho más grande, un momento que trascendía el tiempo, el espacio y la realidad misma. Él, sintiendo su mirada elevarse, la abrazó con más fuerza, apoyando su mejilla contra la suya. Sus corazones latían tan cerca que parecían uno solo, unidos por un lazo invisible que ninguna fuerza podría romper. Y mientras la luz seguía ascendiendo, envolviéndolos en su resplandor cálido y eterno, sus labios volvieron a acercarse, tan cerca que el mundo entero pareció contener la respiración. Tan cerca que el mundo entero pareció contener la respiración, suspendido entre el latido del mar y el resplandor del cielo. El aire vibraba con una energía casi palpable, como si cada partícula estuviera cargada de su amor. Sus labios, a escasos milímetros de distancia, temblaban con una mezcla de deseo y reverencia, conscientes de que ese beso no sería solo un contacto físico, sino la culminación de todo lo que habían sentido desde el primer instante en que sus miradas se cruzaron. Ella podía sentir el calor de su aliento rozando su piel, suave y constante, mezclándose con el suyo. Sus pestañas temblaron mientras mantenía los ojos cerrados, entregándose por completo a ese momento que parecía extenderse más allá del tiempo. Su corazón latía con fuerza, tan intenso que creía que él podía escucharlo. Cada latido resonaba con el pulso de la luz que los rodeaba, como si su amor estuviera sincronizado con el universo mismo. Él, con sus manos aún sosteniendo su rostro, la miraba con una devoción que no conocía límites. En sus ojos había algo más que amor. Había admiración, protección, ternura y una promesa silenciosa de permanecer a su lado sin importar lo que el destino les deparara. Sus pulgares continuaban acariciando suavemente sus mejillas, como si quisiera memorizar cada detalle de su piel. La columna de luz que se elevaba desde el mar comenzó a girar lentamente, formando espirales brillantes que ascendían hacia el cielo infinito. Esos remolinos luminosos parecían tejer hilos de energía que descendían suavemente, envolviendo a la pareja en un abrazo celestial. La cúpula de luz que los protegía vibró con mayor intensidad, respondiendo a la cercanía de sus corazones. Ella sintió una oleada de emoción recorrer su cuerpo, un torrente de sentimientos tan profundos que casi la abrumaron. Recordó su infancia, sus sueños juveniles, las noches en que imaginaba cómo sería encontrar a su verdadero amor. Nunca había pensado que ese amor llegaría de esta manera, tan poderoso, tan mágico, tan transformador. Y ahora, allí estaba, justo frente a ella, sosteniéndola con la delicadeza de alguien que sabe que tiene en sus manos un tesoro invaluable. Él también recordó su pasado, las veces que había dudado, las relaciones que no habían funcionado, los momentos en que pensó que quizás el amor verdadero no estaba destinado para él. Pero al verla allí, bajo ese cielo iluminado, comprendió que cada paso, cada error, cada instante lo había llevado hasta ella. Y no cambiaría nada de su camino, porque todo había valido la pena para llegar a ese momento. La luz comenzó a reflejarse en sus rostros, haciendo que sus pieles brillaran con un resplandor suave y dorado. Sus siluetas parecían casi transparentes, como si estuvieran hechos de pura energía. Sin embargo, el calor de sus cuerpos y la firmeza de su abrazo los mantenían anclados a la realidad, recordándoles que su amor era tan tangible como etéreo. Ella abrió lentamente los ojos y lo miró directamente, encontrándose con su mirada llena de pasión y ternura. Sus labios se curvaron en una sonrisa apenas perceptible, cargada de emoción y entrega total. En ese gesto tan pequeño había un mundo entero de sentimientos, confianza, deseo, felicidad y una profunda certeza de que estaba exactamente donde debía estar. Él sintió como su corazón se aceleraba ante esa sonrisa, tan sincera y tan suya. Sin pensarlo más, acercó su rostro aún un poco más, hasta que sus frentes se tocaron suavemente. Permanecieron así por unos segundos, respirando al mismo ritmo, sintiendo la presencia del otro como un ancla en medio de tanta maravilla. El mar, bajo la cúpula luminosa, comenzó a emitir un suave resplandor desde sus profundidades. Corrientes de luz serpenteaban bajo la superficie, moviéndose con una elegancia hipnótica. Las olas rompían con suavidad en la orilla, pero ahora cada salpicadura brillaba como si estuviera hecha de estrellas líquidas.
Ella sintió una conexión profunda con ese entorno mágico, como si su amor no solo la uniera a él, sino también al mar, al cielo y a todo lo que los rodeaba. Levantó ligeramente la cabeza y observó la danza de luces sobre el océano, maravillada por la belleza que parecía haber surgido únicamente para ellos. Él, al notar su mirada, siguió su vista hacia el horizonte. Aunque el espectáculo era impresionante, su atención regresó rápidamente a ella. Para él, ninguna maravilla del universo podía compararse con la mujer que sostenía entre sus brazos. Su presencia era su centro, su equilibrio, su razón de ser. Sus manos descendieron lentamente desde su rostro hasta sus hombros, recorriendo con delicadeza la línea de sus brazos hasta entrelazar nuevamente sus dedos. Ese simple contacto hizo que una corriente de emoción recorriera a ambos, como si sus almas estuvieran reafirmando su unión. La cúpula de luz comenzó a pulsar con un ritmo más lento, más profundo, como el latido de un corazón gigantesco que los envolvía. El zumbido armónico que resonaba en el aire se transformó en una melodía suave, casi imperceptible, que parecía nacer de la propia noche. Ella cerró los ojos nuevamente, dejándose llevar por esa sinfonía silenciosa. Sentía que cada nota resonaba en su pecho, alineándose con el latido de su corazón. En ese estado de entrega total, comprendió que su amor no era solo un sentimiento pasajero, sino una fuerza que los conectaba más allá de cualquier límite. Él inclinó su rostro hacia su oído y susurró su nombre con una voz cargada de emoción. Ese susurro recorrió su piel como una caricia, haciéndola estremecer suavemente. No necesitaba decir más. En ese simple gesto había todo lo que quería expresarle. Las chispas de luz que flotaban a su alrededor comenzaron a reunirse en pequeños grupos, formando constelaciones diminutas que giraban lentamente alrededor de la pareja. Algunas se posaban brevemente sobre sus hombros o manos antes de elevarse nuevamente hacia el cielo. Ella levantó su mano y la extendió hacia una de esas constelaciones flotantes. Las chispas se acercaron con suavidad, rodeando sus dedos como si la reconocieran. Sintió una calidez reconfortante, una sensación de pertenencia que la hizo sonreír. Él observó ese momento con una mezcla de fascinación y amor. Verla interactuar con esa magia, tan natural, tan llena de vida, hizo que su corazón se llenara aún más de admiración por ella. En ese instante, supo con absoluta certeza que quería pasar el resto de su vida contemplando su sonrisa, protegiendo su alegría y compartiendo cada momento con ella. La columna de luz que se elevaba desde el mar comenzó a emitir destellos más intensos, proyectando rayos suaves que se extendían hacia las estrellas. Parecía un puente luminoso que conectaba su mundo con algo infinito, algo más allá de la comprensión humana. Ella volvió su mirada hacia él, sus ojos brillando con lágrimas de felicidad. Sus labios temblaron ligeramente, como si quisiera decir algo, pero las palabras no lograron salir. No hacían falta. Su expresión hablaba con una claridad absoluta. Él, conmovido por esa mirada, acercó su rostro una vez más. Esta vez no había dudas, ni titubeos, ni interrupciones. Sus labios estaban tan cerca que el más mínimo movimiento los uniría. El viento sopló suavemente, llevando consigo el aroma del mar y de la noche, mezclado con el perfume de ella. Sus cabellos se movieron con la brisa, rozando sus rostros y entrelazándose brevemente como si fueran parte de su unión. El zumbido armónico alcanzó un tono más profundo, como si el universo mismo estuviera anticipando ese momento. La luz que los rodeaba brilló con mayor intensidad, bañándolos en un resplandor dorado que parecía bendecir su amor. Ella sintió como su corazón latía con una fuerza casi abrumadora, su pecho subiendo y bajando con cada respiración cargada de emoción. Su mano apretó ligeramente la de él, transmitiéndole su entrega total, su confianza absoluta, su amor sin reservas. Él correspondió ese apretón con la misma intensidad, su mirada fija en sus labios, luego en sus ojos, como si quisiera grabar cada detalle de ese instante en lo más profundo de su memoria. Y mientras el mar brillaba bajo la cúpula luminosa, mientras la columna de luz se elevaba hacia el infinito y las estrellas parecían palpitar con ellos, sus labios se acercaron aún más, tan cerca que el tiempo pareció detenerse. Tan cerca que el tiempo pareció detenerse y el universo entero quedó suspendido en ese frágil instante de expectativa. El aire vibraba, cargado de una electricidad suave pero poderosa, como si cada partícula supiera que estaba a punto de presenciar algo trascendental.
La luz que los envolvía parecía latir al mismo ritmo que sus corazones, expandiéndose y contrayéndose con una cadencia hipnótica. Ella sintió como su cuerpo temblaba levemente, no por frío, sino por la intensidad de lo que estaba viviendo. Cada fibra de su ser estaba consciente de él, de su respiración, de su calor, de su presencia tan cercana que casi podía sentirse como parte de ella. Sus labios, entreabiertos, temblaron suavemente mientras esperaba ese contacto que llevaba soñando desde que lo conoció. Él, por su parte, sentía que su corazón latía con una fuerza que casi dolía. Nunca antes había estado tan seguro de algo en su vida. En sus manos sostenía no solo el rostro de la mujer que amaba, sino el centro mismo de su mundo. Sus pulgares continuaban acariciando sus mejillas con una ternura infinita, como si quisiera protegerla incluso en ese momento de entrega total. La columna de luz que se elevaba desde el mar comenzó a brillar con mayor intensidad, proyectando suaves destellos que se extendían como hilos luminosos hacia las estrellas. Esos hilos parecían entrelazarse sobre sus cabezas, formando una red celestial que los conectaba con algo mucho más grande que ellos mismos. Ella cerró los ojos nuevamente, dejando que el momento la inundara por completo. Podía escuchar su propia respiración mezclándose con la de él, el suave murmullo del mar, el zumbido armónico de la luz que los rodeaba. Todo se fusionaba en una sinfonía perfecta, como si el mundo hubiera sido creado únicamente para ese instante. Él inclinó su rostro apenas un poco más, hasta que sus labios quedaron a una distancia mínima. Sentía el calor de su aliento, cálido y tembloroso, rozando su piel. En ese momento, comprendió que ese beso no sería solo un gesto de amor, sino un pacto silencioso entre sus almas. El mar, bajo la cúpula luminosa, comenzó a moverse con mayor suavidad, sus olas brillando con tonos plateados y dorados. Cada rompiente parecía sincronizada con el latido de sus corazones, como si la naturaleza misma estuviera celebrando su unión. Ella levantó lentamente su mano y la apoyó sobre su pecho, sintiendo su corazón latir con fuerza. Cada latido resonaba a través de su palma, transmitiéndole una sensación de seguridad y pertenencia. Cerró los ojos por un segundo, dejándose llevar por esa conexión tan profunda. Él sintió ese gesto y su corazón se llenó de una emoción casi abrumadora. Sin decir una palabra, llevó una de sus manos hasta la suya, cubriéndola con suavidad sobre su pecho. En ese simple contacto, ambos compartieron una comprensión silenciosa de su amor y su destino. Las chispas de luz que flotaban a su alrededor comenzaron a moverse en patrones más intrincados, formando espirales que danzaban alrededor de sus cuerpos. Algunas se posaban brevemente sobre sus hombros o manos antes de elevarse nuevamente hacia el cielo, como si fueran pequeñas bendiciones luminosas. Ella abrió los ojos lentamente y lo miró directamente. En su mirada había una mezcla de vulnerabilidad, pasión y una confianza absoluta. Sus labios se curvaron en una sonrisa apenas perceptible, cargada de emoción y entrega total. Él respondió a esa sonrisa con una mirada llena de devoción. Sus ojos recorrieron su rostro con una intensidad casi reverencial, como si quisiera memorizar cada detalle de ese momento para llevarlo consigo por el resto de su vida. El viento nocturno sopló con suavidad, llevando consigo el aroma del mar y de las flores lejanas. Sus cabellos se movieron con la brisa, entrelazándose brevemente como si simbolizaran la unión de sus destinos. La cúpula de luz que los rodeaba comenzó a pulsar con un ritmo más lento y profundo, como el latido de un corazón gigante. Ese pulso resonaba en el aire, en el mar y en sus propios cuerpos, conectándolos con la energía que los envolvía. Ella sintió una oleada de emociones recorrer su cuerpo. Amor, gratitud, asombro, felicidad pura. Nunca había imaginado que el amor pudiera sentirse de esa manera, tan intenso y al mismo tiempo tan sereno. En los brazos de él, bajo ese cielo iluminado, se sentía completa. Él, sintiendo su cercanía, la atrajo un poco más hacia sí, hasta que sus cuerpos quedaron completamente juntos. Podía sentir el latido de su corazón contra el suyo, una sincronía perfecta que parecía trascender lo físico. Sus labios se acercaron nuevamente, esta vez sin titubeos. La distancia entre ellos se redujo a casi nada, y por un instante eterno, permanecieron así, suspendidos en el borde de ese contacto tan esperado. La columna de luz comenzó a emitir destellos más cálidos, bañándolos en un resplandor dorado que parecía abrazarlos.
Las estrellas sobre sus cabezas brillaron con mayor intensidad, como si estuvieran observando y bendiciendo su unión. Ella sintió como su respiración se aceleraba, su pecho subiendo y bajando con cada latido cargado de emoción. Su mano apretó ligeramente la de él, transmitiéndole su entrega total. Él correspondió ese apretón con la misma intensidad, su mirada fija en sus labios, luego en sus ojos, como si quisiera grabar cada detalle de ese instante en lo más profundo de su memoria. El zumbido armónico que resonaba en el aire alcanzó un tono más profundo, envolviéndolos en una melodía casi celestial. La luz que los rodeaba brilló con mayor intensidad, creando un halo dorado alrededor de sus figuras. Ella sintió que el mundo entero desaparecía en ese momento. Ya no había playa, ni mar, ni cielo, ni luces. Solo estaban ellos dos, sus corazones latiendo al unísono, sus almas entrelazadas en una conexión que parecía eterna. Él, con una ternura infinita, inclinó su rostro aún más hacia el de ella. Sus labios estaban tan cerca que el más mínimo movimiento los uniría. Podía sentir su aliento tembloroso, mezclándose con el suyo, creando una intimidad tan profunda que parecía sagrada. La luz que los envolvía comenzó a girar lentamente a su alrededor, formando un remolino suave de tonos azules y dorados. Ese movimiento parecía protegerlos, aislándolos del mundo exterior y envolviéndolos en su propio universo de amor. Ella cerró los ojos nuevamente, entregándose por completo al momento. Su corazón latía con tanta fuerza que temía que pudiera desbordarse. Cada fibra de su ser anhelaba ese contacto, ese beso que sellaría su amor de una manera indescriptible. Él sintió esa entrega y su corazón se llenó de una mezcla de pasión y ternura. Sus manos permanecían firmes pero delicadas sobre su rostro, sosteniéndola como si fuera lo más precioso que existía. El mar continuaba brillando bajo la cúpula luminosa, sus olas moviéndose con una cadencia suave y armónica. La columna de luz se elevaba hacia el cielo infinito, extendiendo hilos luminosos que parecían conectar su amor con las estrellas. Y mientras el viento susurraba entre ellos, mientras la luz danzaba a su alrededor y sus corazones latían al mismo ritmo, sus labios permanecieron suspendidos a esa distancia mínima, tan cerca que cualquier movimiento podría unirlos. Tan cerca que cualquier movimiento podría unirlos, y sin embargo ese milímetro final parecía contener todo el peso del universo, como si el destino mismo estuviera saboreando la espera antes de permitir que ocurriera lo inevitable. El aire se espesó con una dulzura eléctrica, una sensación casi táctil que recorría sus pieles y penetraba hasta lo más profundo de sus corazones. La luz que los rodeaba ya no solo brillaba, respiraba, palpitaba, vibraba con ellos. Ella sentía cada latido como una ola que nacía en su pecho y se extendía por todo su cuerpo. Sus dedos, aún apoyados sobre el corazón de él, percibían la fuerza de su vida, su pasión, su entrega total. Podía sentirlo vivo para ella, latiendo por ella, existiendo en ese instante solo para ese amor compartido. Su respiración temblaba, no por miedo, sino por la magnitud de lo que estaba experimentando. Era más que romance, era un encuentro entre dos almas que parecían reconocerse desde antes de haber nacido. Él la contemplaba como si estuviera viendo un milagro manifestarse frente a sus ojos. Cada detalle de su rostro, la curva suave de sus labios, el brillo húmedo de sus ojos, la tibieza de su piel bajo sus manos, quedaba grabado en su memoria como algo sagrado. Sentía que, si el mundo desapareciera en ese mismo instante, no le importaría, porque ya había encontrado todo lo que necesitaba en ella. El mar, bajo la cúpula luminosa, comenzó a moverse con una nueva cadencia, más profunda, más envolvente. Desde las profundidades surgieron remolinos de luz que ascendían lentamente, dibujando espirales brillantes bajo la superficie. Cada ola que rompía en la orilla lo hacía con un destello plateado, como si el océano estuviera participando activamente en su historia. Ella levantó ligeramente la cabeza, sin apartar su frente de la de él, y sus labios rozaron apenas su piel al respirar. Ese contacto mínimo la hizo estremecer, enviando una corriente cálida que recorrió su columna vertebral. Cerró los ojos por un segundo, saboreando la cercanía, sintiendo que estaba exactamente donde siempre había pertenecido, en sus brazos, bajo ese cielo imposible. Él sintió ese estremecimiento y su corazón respondió con un latido aún más fuerte. Sus manos se deslizaron suavemente desde su rostro hasta su cuello y luego hasta sus hombros, recorriendo cada línea con una delicadeza reverente.
No había prisa en su tacto, solo una profunda necesidad de sentirla, de memorizarla, de protegerla incluso en ese instante de absoluta entrega. La luz que los rodeaba comenzó a cambiar de tonalidad, mezclando azules profundos con destellos dorados que parecían fluir como un río luminoso alrededor de sus cuerpos. Pequeñas chispas de energía flotaban en el aire, girando lentamente, como si estuvieran danzando al ritmo de sus corazones. Algunas se posaban brevemente sobre su piel, dejando un rastro cálido antes de elevarse nuevamente hacia el cielo. Ella sintió una conexión indescriptible con esa energía. No era ajena ni extraña. Al contrario, se sentía como una extensión de lo que llevaba dentro. Era como si su amor estuviera siendo reflejado por el universo, amplificado por el mar y el cielo, convertido en luz pura que los envolvía sin separarlos. Él inclinó ligeramente la cabeza hacia un lado, acercándose aún más, hasta que sus labios casi tocaron los de ella. Podía sentir su respiración temblorosa mezclándose con la suya, creando un ritmo compartido, un vaivén íntimo que los unía incluso antes del beso. Ella levantó lentamente su otra mano y la apoyó sobre su mejilla. Su piel estaba cálida, firme, real. Sus dedos recorrieron suavemente su rostro, trazando la línea de su mandíbula, deteniéndose por un instante en sus labios. Ese simple gesto hizo que él contuviera la respiración, completamente cautivado por su cercanía. El viento nocturno sopló con suavidad, llevando consigo el aroma del mar, de las flores lejanas y de algo más intangible, la esencia misma de su amor. Sus cabellos se entrelazaron con la brisa, rozando sus rostros como hilos invisibles que simbolizaban la unión de sus destinos. La cúpula de luz pulsó nuevamente, esta vez con un ritmo más lento, más profundo, como un corazón gigante que los abrazaba. Ese pulso resonó en sus pechos, sincronizando sus latidos de una manera casi perfecta. Era como si el universo estuviera afinando sus corazones para que latieran al mismo compás para siempre. Ella abrió los ojos lentamente y lo miró directamente. En su mirada había una mezcla de vulnerabilidad, pasión y una confianza absoluta que lo desarmó por completo. No había duda, ni temor, ni incertidumbre. Solo amor puro, profundo, inquebrantable. Él respondió a esa mirada con una devoción silenciosa. Sus ojos recorrieron su rostro con una intensidad casi reverencial, como si estuviera contemplando algo sagrado. En ese instante, supo con absoluta certeza que su vida ya no le pertenecía solo a él, ahora estaba entrelazada con la de ella de una manera irrevocable. El mar comenzó a emitir un suave resplandor desde sus profundidades, proyectando reflejos luminosos que danzaban sobre la arena y sus cuerpos. La línea entre el cielo y el océano se difuminó aún más, creando la ilusión de que estaban suspendidos en un espacio sin límites, sin arriba ni abajo, solo amor. Ella sintió como su corazón se llenaba de una emoción tan intensa que casi dolía. Era una mezcla de alegría, gratitud, deseo y una sensación de pertenencia absoluta. Nunca había imaginado que el amor pudiera sentirse tan completo, tan poderoso, tan infinito. Él la atrajo un poco más hacia sí, hasta que sus cuerpos quedaron completamente unidos. Podía sentir el latido de su corazón contra el suyo, fuerte, firme, apasionado. Ese contacto hizo que una corriente de energía recorriera a ambos, como si sus almas estuvieran entrelazándose aún más profundamente. Sus labios volvieron a acercarse, esta vez con una certeza silenciosa. La distancia entre ellos se redujo a casi nada, y por un instante eterno, permanecieron así, suspendidos en el borde de ese contacto tan esperado. Las estrellas sobre sus cabezas brillaron con mayor intensidad, como si estuvieran observando y bendiciendo su unión. Algunas parecían titilar al ritmo de sus corazones, otras enviaban suaves destellos que descendían lentamente hacia la cúpula luminosa que los rodeaba. Ella cerró los ojos nuevamente, entregándose por completo al momento. Su respiración era agitada, su pecho subía y bajaba con cada latido cargado de emoción. Su mano apretó ligeramente la de él, transmitiéndole su entrega total, su confianza absoluta, su amor sin reservas. Él correspondió ese apretón con la misma intensidad, su mirada fija en sus labios, luego en sus ojos, como si quisiera grabar cada detalle de ese instante en lo más profundo de su memoria para llevarlo consigo por el resto de su vida. El zumbido armónico que resonaba en el aire alcanzó un tono más profundo, envolviéndolos en una melodía casi celestial que parecía surgir del propio universo.
La luz que los rodeaba brilló con mayor intensidad, creando un halo dorado alrededor de sus figuras, como si estuvieran siendo coronados por su propio amor. Ella sintió que el mundo entero desaparecía en ese momento. Ya no había playa, ni mar, ni cielo, ni luces, ni realidad. Solo estaban ellos dos, sus corazones latiendo al unísono, sus almas entrelazadas en una conexión que parecía eterna e indestructible. Él, con una ternura infinita, inclinó su rostro aún más hacia el de ella. Sus labios estaban tan cerca que el más mínimo movimiento los uniría. Podía sentir su aliento tembloroso, mezclándose con el suyo, creando una intimidad tan profunda que parecía sagrada, intocable. La luz que los envolvía comenzó a girar lentamente a su alrededor, formando un remolino suave de tonos azules y dorados. Ese movimiento parecía protegerlos, aislándolos del mundo exterior y envolviéndolos en su propio universo de amor y promesas silenciosas. Ella sintió como su corazón latía con tanta fuerza que temía que pudiera desbordarse. Cada fibra de su ser anhelaba ese contacto final, ese beso que sellaría su amor de una manera indescriptible, más allá de las palabras, más allá del tiempo. Él sintió esa entrega y su corazón se llenó de una mezcla de pasión y ternura que lo dejó sin aliento. Sus manos permanecían firmes pero delicadas sobre su rostro, sosteniéndola como si fuera lo más precioso que existía en todo el universo. El mar continuaba brillando bajo la cúpula luminosa, sus olas moviéndose con una cadencia suave y armónica que parecía acompañar el latido de sus corazones. La columna de luz se elevaba hacia el cielo infinito, extendiendo hilos luminosos que parecían conectar su amor con las estrellas más lejanas. Y mientras el viento susurraba entre ellos, mientras la luz danzaba a su alrededor y sus corazones latían al mismo ritmo, sus labios permanecieron suspendidos a esa distancia mínima, tan cerca que cualquier movimiento podría unirlos. La distancia final entre sus labios desapareció. No fue un choque abrupto, ni un gesto apresurado. Fue un encuentro suave, profundo y casi sagrado, como si el universo hubiera contenido la respiración durante siglos solo para ese momento. Sus labios se unieron con una delicadeza infinita, al principio apenas rozándose, explorándose con una ternura que hablaba más que cualquier palabra. En ese instante, el tiempo dejó de existir. El pasado se desvaneció, el futuro dejó de importar, y solo quedó ese presente eterno donde dos almas se reconocían y se entregaban por completo. Cuando sus labios finalmente se fusionaron por completo, una ola de energía recorrió sus cuerpos. No era solo pasión, era una conexión que atravesaba carne, mente y espíritu. Ella sintió como su corazón parecía elevarse, como si estuviera flotando entre el cielo y el mar. Sus manos se aferraron suavemente a su camisa, temblando, no por inseguridad, sino por la intensidad de lo que estaba viviendo. Sentía que ese beso contenía todas las promesas, todos los sueños y todo el amor que habían construido sin siquiera darse cuenta. Él, por su parte, sintió que su alma se expandía. En ese contacto, comprendió que su vida ya no le pertenecía solo a él. En ese beso estaba su pasado sanado, su presente completo y su futuro entrelazado con ella para siempre. Sus manos, aún sosteniendo su rostro con reverencia, la acercaron un poco más, como si quisiera protegerla incluso dentro de ese instante perfecto. A su alrededor, la cúpula de luz alcanzó su máximo resplandor. La columna luminosa que se elevaba desde el mar brilló con una intensidad dorada que bañó toda la playa. Las estrellas titilaron con mayor fuerza, y algunas parecieron desprender destellos que descendieron lentamente, como si el cielo mismo estuviera bendiciendo su unión. El mar, brillante y vivo, se movía con una cadencia majestuosa, reflejando la luz en ondas suaves y relucientes. Cuando finalmente se separaron, sus frentes permanecieron unidas. Sus respiraciones eran agitadas, sus corazones aún latiendo al unísono. Ella abrió lentamente los ojos y lo miró con una mezcla de asombro, gratitud y un amor tan profundo que parecía infinito. Sus labios, aún rozados por el beso, se curvaron en una sonrisa llena de felicidad pura. Él la contempló como si fuera el mayor milagro que había presenciado en su vida. Sus ojos brillaban con emoción, y por un instante, no pudo hablar. No necesitaba hacerlo. En su mirada estaba todo, promesas de protección, devoción eterna y una certeza absoluta de que su amor resistiría cualquier prueba. La luz comenzó a suavizarse, pero no desapareció. En lugar de ello,
se transformó en un resplandor cálido que los envolvía como un abrazo divino. Las chispas luminosas que flotaban a su alrededor se reunieron lentamente, formando un delicado halo sobre sus cabezas, como una corona invisible hecha de amor y destino. Ella apoyó su cabeza en su pecho, escuchando su corazón latir con fuerza. En ese sonido encontró paz, seguridad y un sentimiento de pertenencia que nunca antes había conocido. Sentía que, sin importar lo que el mundo les deparara, mientras estuviera entre sus brazos, todo estaría bien. Él la abrazó con fuerza, pero con ternura, como si temiera romper ese momento si apretaba demasiado. Apoyó su mejilla sobre su cabello y cerró los ojos, inhalando su aroma, grabando ese instante en lo más profundo de su ser. Comprendió que ese no era solo el mejor momento de su vida, sino el comienzo de una historia aún más hermosa. El cielo comenzó a cambiar lentamente. Los tonos azules profundos se mezclaron con matices dorados y rosados, como si el amanecer estuviera comenzando a nacer solo para ellos. La luna, brillante y majestuosa, parecía sonreír desde lo alto, reflejándose en el mar como un camino de luz que se extendía hasta el infinito. La columna luminosa que se elevaba desde el océano comenzó a descender suavemente, disipándose en miles de pequeñas chispas que flotaron alrededor de la pareja antes de desaparecer lentamente en el aire. No era una despedida, sino una bendición final, como si el universo les estuviera diciendo, su amor ha sido reconocido. Ella levantó la mirada hacia el cielo, sintiendo una gratitud indescriptible. No sabía si lo que habían vivido había sido un milagro, un sueño o algo más allá de la comprensión humana. Pero en su corazón sabía una verdad irrefutable. Ese amor era real, puro y eterno. Él tomó su mano y la entrelazó con la suya, mirándola con una ternura infinita. Sin decir una sola palabra, ambos comprendieron que su viaje juntos apenas comenzaba. No sería perfecto, habría desafíos, dudas y dificultades, pero su amor sería su fuerza, su refugio y su guía. El mar continuaba brillando suavemente, sus olas besando la orilla con delicadeza. La playa, antes silenciosa y solitaria, ahora parecía un lugar sagrado donde el amor había dejado una huella imborrable. El viento soplaba con suavidad, llevando consigo el aroma del océano y la promesa de un nuevo comienzo. Ella se acercó un poco más y apoyó su mano sobre su pecho nuevamente, sintiendo su corazón latir con calma y fuerza. Sus miradas se encontraron, y en ese intercambio silencioso hubo una comprensión total. No necesitaban palabras para expresar lo que sentían. Él llevó su mano a su rostro y acarició su mejilla con ternura, inclinándose para besar suavemente su frente. Ese gesto, simple pero cargado de significado, selló su amor con una dulzura que ningún juramento podría igualar. Mientras el cielo se iluminaba lentamente con los primeros rayos del amanecer, ambos caminaron lentamente por la orilla, tomados de la mano. Sus pasos dejaban huellas en la arena, pero más profundas aún eran las marcas que su amor dejaba en sus almas. Cada ola que tocaba sus pies parecía susurrar una bendición. Cada brisa que rozaba sus rostros llevaba consigo la promesa de un futuro compartido. Cada latido de sus corazones resonaba con la certeza de que estaban destinados a encontrarse. Ella miró el horizonte, donde el sol comenzaba a asomar tímidamente, pintando el cielo con tonos dorados y rosados. Sintió que ese amanecer simbolizaba su nueva vida, luminosa, llena de esperanza y amor. Él la miró a ella, no al sol, porque para él ella era su luz, su guía y su razón de ser. En su sonrisa encontró más belleza que en cualquier paisaje celestial. Se detuvieron por un momento y se miraron una última vez bajo el cielo que había sido testigo de su amor. Sin necesidad de palabras, ambos sabían que lo que habían vivido esa noche no sería solo un recuerdo, sino la base de su historia juntos. Ella se acercó y apoyó su cabeza en su hombro mientras se la rodeaba con su brazo, protegiéndola con cariño. Juntos, observaron el amanecer, sintiendo que el mundo entero estaba naciendo junto con su amor. Y así, bajo el cielo que los había unido, frente al mar que había celebrado su romance, y con sus corazones latiendo como uno solo, comenzaron su vida juntos, no como dos personas que simplemente se amaban, sino como dos almas que habían encontrado su hogar en el otro, listas para enfrentar el mundo, el tiempo y el destino, con un amor que brillaría más allá de cualquier luz, más allá de cualquier límite, más allá de la eternidad misma.